Sôn am swyddi, Rôl Gweithiwr Coedwig. Dyma Andy, a mae'n weithwyr coedwig. Mae Andy yn hunan gyflogedig ac yn rhedeg gwasanaethau coed na'n Conwy. Mae Andy yn cyflogi staff ac maen nhw'n mynd i ddangos rhai'r pethau maen nhw'n gwneud yn ystod eu diwrnod gwaith i chi. Felly, ffwrdd â ni. Heddiw, mae angen i Andy, Gary Vaughan a Derwyn gyflawni amrywiaeth o dasgau fel torri canghennau coed sydd wedi gordyfu, yn ogystal â thynnu a diogelu coed gafodd ei difrodi ar ôl storm gref. Gan ddefnyddio llif gadwyn, mae Gary Vaughan yn torri'r canghennau'n ofalus. Mae Andy yn defnyddio'r haff uchel i sicrhau bod y canghennau'n dod i lawr yn ddiogel. Mae hyn yn sicrhau nad oes neb yn cael ei enafu ac nad oes unrhyw eiddo yn cael ei ddifrodi. Mae llawer y waith tîm ynglwm, tra bod Gary Vaughan i fyny'r canghennau'n torri'r coed. Mae Derwyn yn clirio'r malurion ac yn tacluso'r ardal. Defnyddir peiriant naddu pren i rwygo canghennau'n gyflym ac yn ddiogel yn ddarnau bach o sglodion pren. Gellir ailgylchu hwn a'i ddefnyddio fel tomwellt neu orchid deiar. Rhan arall o waith Andy yw cadw ardaloedd coediog yn ddiogel i'r cyhoedd. Ar ôl storm fawr, mae Andy yn clirio ac yn tacluso clawdd coediog. I gwblhau y gwaith, mae wedi gofyn i gontractwr arall ddod allan i'w helpu gyda chloddwr. Mae Andy yn rhoi cyfarwyddiadau ynghylch yr hyn y mae am i'r gweithredwr cloddio i'w wneud. Wrth gyflawni swyddi amrywiol, mae Andy yn aml yn gweithio gyda chontractwyr eraill. I wneud y swydd hon, mae angen i chi gweithio gyda'ch dwylo. Defnyddio periannau fel llifau cadwyn. Mwynhau gweithio yn yr awyr agored a dilyn rheolau iechyd y diogelwch. Mae angen i weithiwr coedwig hefyd bod yn heini ac yn actif. Gweithio ar uchder. Gweithio ar eich pen eich hun ar adegau. Gweithio tu allan ym mhob math o dywydd a bod yn hapus i wisgo dillad amddiffynol. Mae Andy wrth ei fodd yn weithiwr coedwig oherwydd ei fod yn hoffi teithio amgylch Gogledd Cymru, symud o un swydd i'r llall, dringo coed a gweithio gyda pheriannau. Os hoffech siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â chynghori gyrfaoedd. Cysylltwch â ni yn Gymraeg neu Saesneg dros y ffôn ar 0800 528 4444 neu ar we sgwrs ar ein gwefan yn gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.lliw.cymru a dewch o hyd i ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.